Тарека Казагашева, кому он долго шел, да? Сейчас палана не до воды шатхан тусте, хакаски пазан тык пастан. Второго пусха то он шатхан кызы полып санға тұрсылған. Шепарыс алынарға сағын шатхан кызының алынында, өнінде ақшын ұдайларын бұдырыр, сұрық тұру бұсқан. Аны үшін ол бүл юнайда азылған үгірді күсте 3-0 атық келкін проекті аралызырға шаратқан. Андар кіргінер, менің бизнесім кін, хакасина келес шындызы, паза, Россиядағы кішік паза ұртын сендегі, Единжекторның национальный проекты. Анды аралызырғы Хакасиядан прай шедон пішіп кірген. Азық метке шеберге күлі кізі сығып алған. Олсанды Тарика Казагашева. Бұлғына кізе бір ай арызына көніп алар оңдай берілген. Аны салтарында бұз керенің ер проект базарға керіп болған. Узынжақ епшенің ақылық тоғызы алынзар сықпары бұсқан. Шеңізші елігінің ақшылық сыйха тұрсқан. Ерткен жылда аз болған офис, аз болған. Мындағы конкретно пылезым шоқ болған, именно ақшы бүдіржің пылезы и внутренней структуры бизнеса. Мен бүлжіңізім, вот, заказтык всем я и ақша албышым, а хайди конкретно вот шақсы бүдіржің и развиваться жи, мен бүлбежіңізім, пырлы орынды отыржыңызым, а аны керек үгірінірге, күрзі пасқа бизнесменер, хайди олар развиваться болшылар жи. Каз улар же угрынчылар и пльшелар ходи. И мен ана улардың секретарных пальбылығы сағындығым. И парғым угрынырға, и мен угрынырға. Менің наставником Татьяна Деллер, инвестор, финансист. И вот ул мен угрынырға, и пасанах это проект пасхапс, и вот пастаға орнал болдым. Тарика Казагашова утхан ақша пус керен келедерге керек неман олар алпалар сағыз тучы. Сағы баншидың пусға тоғын шатқан кызының Кюмнен или до кюдербисте, базе пусха киртенис испарбисте, а на алнде амда кюп на проектор что с хакеры подар пюгнер туша, хакас хоста ки пазах там постап, ох ща зенчахтар гашап сангане, ам хатуха уга килистер полпарде, ол ушта сагс, улар на социальный сейтер пастер сагарб, табрах сада бзарга мудей таблша. Казнинга улоги улого изделия заказывать по фулбиче, например, жилет у холтерка си ирлерке и ивчелерке сиги декси уру улого хабазахья и ан арки сюрушка ся казнда арки кизрка и кирек ними полный образ си казнин полурга и кюгенек стен таки звездка ан а прекаслера андага полный хабазах ки сюр фулбинчелер Лорга минцах табло мы кисижка с аксессуаром, мы договорят никтор, позе ними Галстук, бабочка. Хурлар мен еще пара позиций, но мен де шоғыл. Тарика Казагашева, келген проекты алып алған пілізін, амды тоғызында тұзылын тұрар. Бозы шаян Тарика аты хакас хосты кипазақтарына, базы шазын жақтарына, тұрыстыры балыр тұрғызар. Шет кізінің күстінділі сағынған сағыстары хадида тұлпыршалар. Аға, Пус керен келедіп алынзар, пек ізінісінің халерға шақсы қабасшалар, балызы, базы, хады қонғаны. Антонина Тамачакова, Арсений Симонов, Хабарларға.